инде. Ә бына инде бөгөн ҡосаҡлайым мин һине. Ә хәҙер күктә ҡояш иҫкәртә һөйөүеңде. Һинең күҙҙәргә ҡарап ғашиҡ булған көнөмдө. Тарихҡа беҙҙең яҙылды һөйөүебеҙҙең төҫө. Бөгөн яңы йылдар хистәрҙән тула еҫе. Бар аҡҡоштар, бар балдаҡта беҙ тар һуҡмаҡтан оло юлға сығабыҙ. Бар аҡҡоштар, бар балдаҡта беҙ. Ҡар ямғырҙар аша күрер күҙебеҙ. Күҙ алдымдан йүгерҙеләр аппаҡ ҡуҙы. Беҙҙең тауға тамған күҙ йәштәрем. Йәнем бәхет диңгеҙен күрһендәр. Йылмай йәнем, яратам тип ҡысҡырам. Рәхмәтле мин һиңә, яратам. Бәхетле көнөбөҙ бәғерем. Туй күлдәгендә ҡала күҙҙәрем. Айҙың яҡтыһын, ҡояш йылыһын. Беҙҙең мөхәббәт мәңге һаҡлаһын. Мөхәббәт һаҡлаһын. Йөрәгем бәғерем һине ярата, күҙ ҡарашым янды иретә. Тағын йылмая алмайым сискәләр һине бөгөн төртә. Һине һағынып үпкәндә айҙа көнләшә төндә. Мин дә күктәрҙә йөҙәм, һин дә мине үпкәндә. Ҡояш һүнмәһен ғазапланған йөрәктәрҙә. Беҙҙең күңел һынмаһын ауыр булған саҡтарҙа. Йөрәк тормошо булмаһын ине кирегә. Бына әсәй килеп етте ваҡыт кәләш алырға. Эх, тормош матур шул төрлө төҫтәр араһында. Яратыуҙар мөнәсәбәттәр уттарында. Тормошто биҙәй мөхәббәт, шуға яратам. Беҙ барлы аҡҡоштар, ҡулда балтырай яҙаҡ. Төн, ай, йондоҙҙар, хәҙер беҙ икебеҙ. Барыр юлдарҙы бергә үтербеҙ. Мин һиңә, һин миңә терәк булырбыҙ. Ғүмер тигән оҙон юлдарҙы. Бәхетле көнөбөҙ бәғерем. Туй күлдәгендә ҡала күҙҙәрем. Айҙың яҡтыһын, ҡояш йылыһын. Беҙҙең мөхәббәт мәңге һаҡлаһын. Мөхәббәт һаҡлаһын. Шулай, дуҫтар, һәр беребеҙҙең үҙ йондоҙо булырға тейеш. Атылһа ла яңынан табығыҙ, яңынан яратышығыҙ, яратылығыҙ һәм бәхетле булығыҙ. Бәхетле көнөбөҙ бәғерем. Туй күлдәгендә ҡала күҙҙәрем. Айҙың яҡтыһын, ҡояш йылыһын. Беҙҙең мөхәббәт мәңге һаҡлаһын. Мөхәббәт мәңге һаҡлаһын. Беҙҙең мөхәббәт мәңге һаҡлаһын. Ҙур рәхмәт. Эх, йәштәр, бына йырлайбыҙ ҙа, йырлайбыҙ бит инде бит. Ә нимә өсөн йыйылғанды әле һаман да төбөнә төшөп етә алмайбыҙ. Бына мин иҫләйем, бер нисә йыл элек бит инде бында Осҡон, Алмаш, Бушман, Тартай, Филемси, Буранбай, тағы ла байтаҡ ҡына егеттәр менән Өфө ҡалаһында бер мөйөштә шунда йыйылышып алдыҡ та бер ойошма туплап алырға булдыҡ әле. Был ниндәй ойошма әле? Исемен әйтегеҙ әле. Баш мафиямы? Ике ҡуян? Әллә өс тағанмы? Ниндәй ойошма инде, тимәк? Молодцы, афариндар. Эйе, тап ана шулай бер юл. Тағы ла. Вот күңелле саҡ ине ул ваҡытта. Беҙ студент ҡына инек бит әле. Салауат һәйкәле янында фристайлдар, ҡыҙҙар, ә юҡ, егеттәр. Егеттәр, егеттәр, Клубта әйе. сығыштар, парала йоҡлауҙар. Эх, күңелле Да, ине бит. чики, чики, теге нәмә бит инде. Эх. Пирваш, пирваш тигәндә беҙ пирваш ваҡытта ғына яҙа башлағайныҡ инде. Нимә һөйләйем әле? Хәҙер Осҡон төркөмө пирваш турында Әй. йыр ишеттерер. Әйҙә, үҙебеҙ һөйләп алып китәйек әле. Эх, күңелле була торған. Беҙ хәҙер ҡартайҙыҡ инде бераз. Ҡартайһаң да шулай йырлап ҡарайыҡ әле. Ҡулдан килгәнсә. Бөгөн күҙҙәреңдән тағы ла күҙ йәштәре тама. Һинең уйҙар ауыл, әсәй тураһында. Ул йәштәр кибер, һин бер ҙә бирешмә. Ҡояш апай менән тор иртә таңда. Шунда ирешерһең үҙ бәхетеңә. Был рэп Пирбаш дуҫтарға бағышлана. Пирбаш тормошо, тормошо. Okay, so that's the way. Беренсе сәғәт Әле һиңә Пирбаш инем, ваҡыт килер етте. 4 йыл ғүмерем хеҙмәттән үтеп тә китте. Аңламай йөрөнөм тормоштоң ҡәҙерен. Һәм шуға ла бөгөн саҡына үкенәмен. Күңелдә ҡалған тик яҡты иҫтәлектәр, ятаҡта бергә үткән шатлыҡлы көндәр. Түңәрәк өҫтәл артында ашаған тәмле аштар, төндәрен матур ҡыҙҙарға йөрөгән саҡтар. Иҫләйем үҙемде әле беренсе курста. Ҡайтып киләм урам буйлап киске сәғәт унда. Алтын мине төн ине ул ваҡытта. Ҡыҙымды оҙаттым өйөнә таба. Ҡапыл күренмәй ҡараңғы бер мөләсәк. Килеп сыҡты ҡаршыма илде йүәләҙем. Тар һумаҡ буйлап миңә генә атланым. Хәтеремде һуң ҡапҡанға килеп баҡтым. Өйгә ҡайта алмайым инде бөгөн. Тигән уйҙарға мин сыҙамадым. Ә теге икәү уйланып ҡына торғанда килеп баҫтылар ҡапҡа алдыма. Ғорур ҡараш ташлап тирә-яғына, береһе хәбәрен һөйләргә тотона. Имеш, кем бында хужа, ниндәй урында тора, һәм был ерҙә кем уларҙы тота. Эй, парнишка, стоп, снова идет какой-то гоп. Там толстовки, ты еще в капюшоне. Видно, как и мы тоже тащится в этом музоне. И думаешь попасть, ты читаешь рэп лучше нас. Короче говоря, чувак, ты просто круто встрял. Теперь и сам догнал, не туда попал, ага. Это наша территория и наш район. Я не сгорел и пошел отсюда вон. А не даст бабла, получай кулак сполна. Тигән һүҙҙәр ҡолаҡ төбөндә сыңлап ҡала. Бер нисә секундта меня там бысратты. Күҙәсе бер башы, икенсеһе тондора. Шул заман күҙҙәрендә йондоҙҙар атыла. Һикереп торҙом, һелтәндем уңға һәм һулға. Хәҙер йыртҡыстар инде минән артта тороп ҡала. Ярай ҡасып ҡотолдом бөгөн, рәхмәт Аллама. Йүгерәм алға, шул ғына өмөтөмдә. Сәғәт 11-гә ятаҡҡа өлгөрөргә. Иртәгә иртәнсәк дәрескә барыр кәрәк. Кем ярҙам ҡулы һуҙыр, ҡайтып китергә тиҙерәк. Уҡытыусы ағай, ғәфү итегеҙ. Мин тағы һуңланым. Кәңәшеңде өлгөрмәнем. Һин мине дөрөҫ аңланың. Сөнки заманында үҙең дә бер башлыҡтан мөмкинме? Ғәфү итегеҙ. Ваҡыт үтә барҙы, эйе, мин йәшәй бирҙем. Бына хәҙер үҫтем, атай булып киттем. Бер башларға шул булыр минең һуңғы һүҙем. Йәшә, бирешмә, дуҫтар менән атла бергә. Ҡояш апай менән тор һәр ваҡыт иртә таңда. Шунда ирешерһең һин үҙ бәхетеңә. Был һүҙҙәрҙә бит ята тәрән мәғәнә. Яҙып алыуларҙы иҫтәлеккә һин үҙеңә. Эй, бер баш әйтер һүҙҙәр инде хәҙер күптән бөткән. Минең дә был ауыр көндәр башымдан үткән. Ә ярай, иҫән-һау, ҡуям инде нөктә. Тыныслыҡ, сабырлыҡ бирһен Хоҙай һиңә. Әле генә бер баш инем, ваҡыт килеп етте. 4 йыл ғүмерем хеҙмәттән үтеп тә китте. Аңламай йөрөнөм тормоштоң ҡәҙерен. Һәм шуға ла бөгөн саҡ ҡына үкенәмен. Күңелдә ҡалған тик яҡты иҫтәлектәр, ятаҡта бергә үткән шатлыҡлы көндәр. Түңәрәк өҫтәл артында ашаған тәмле аштар, төндәрен матур ҡыҙҙарға йөрөгән саҡтар. Ҙур рәхмәт. Ә бына инде шулай итеп беҙҙең киләһе йырсыға килгәндә, ул әле бер юл төркөмөндә иң йәше, сер, әле һаман да студент. Уның менән тигәндә бик ҡыҙыҡ хәл килеп сыҡты бит әле. Эйе. Бер егет йырҙар яҙа, интернетҡа һелтәй. Ул ваҡытта ул шундай ғына ине, мәктәптә генә уҡый ине. Хәҙер инде ул бына беҙҙең арала. Әлеге ваҡытта география факультетында белем ала икән был егет. Географ глобусы әле һатып эсмәһә лә, үҙенең ижады менән хәтәр донъяны әйләндерә был малай. Шулай итеп, ҡаршы алайыҡ, Сер! Сәләм, йәштәр! Һинең бәйләнештәге биттә 203 фотоһүрәт, 500-дән артыҡ видео яҙма. Анау һыҙырҙар һинең һорар, ула ҡотора бура, нимә эшләү холҡон күрһәт. Миңә барыбер тип яуаплайһың, ялҡауланып һәм ҡанатһыҙ ҡылдан ялҡын. Кире бәрелгән хәбәрҙәрҙән тормош беҙгә булмаған хикәйәне белмәйем, ниңә беҙ әйтәбеҙ тап ошо һүҙҙәр, ләкин дөрөҫлөк асылмаһа йәшәргә әҙер алдауҙы тыңлап мәңге. Эйе, мин лирик көлмәйем, бер һөйләмдән торған уйҙарымдың һин йөҙ һөйләме, өмөт өҙөлгәнен күрмәҫһең, һин уны бирмәнең дә, ләкин яратам яңғырай тыныҡта татып ҡыйыуһыҙлыҡ сәсетәмен. Ҡараштар осрашмаҫ, сөнки мин һәр саҡ аноним, алдайым үҙемде, яҙмышты алдайым, тием, аңлат ниңә әйтелмәгән мөхәббәткә ҡәбер ҡаҙалмайым, инеп китәм һинең биткә, йәнә баҫам лайк. Бер юл. Был хаҡта лайктар, ҡуймаҫтар лайктар, Терестәктә айыҡҡан ултырып уйлайыҡ та. Кәрәкмәй беҙгә кемдер тырышып тәҡдим иткән баҡса, әллә иттем ваҡыт бушатырға ҡурҡытам. Уйындар шундай арзан, алмам түләһәләр ҙә, бешлек ҡәҙәр тик хата уйналдым анда үҙемде күләгәләрҙән. Һеҙ күргән мәккә барып ҡарағанда түләйҙәр ти мине күргәндәр. Беләгеҙ мин тарза, мин гел өсөнсө ярҙа, тормош маҡсатты башы әрем менән. Үҙгәртә яза, кәрәкмәй һеҙҙән ярҙам, мин тыңламайым кәңәштәрҙе, ҡыҙ булмаһаң. Кәрәк түгел баш өҫтә булған асыу ҡапҡаларҙы асыр маҡсатың түгелдер, хасыл абзый башта булған саҡта ҡамсы кемде берсе прәник менән ҡамсы өйөм ҡалсын ҡойолоп өҫтөң үткән һәм аҙашҡан ҡунаҡ барсы. Бында оҫталар эш итә, микро мине таяғын, ә мин үҙем рэпер ҡарсы. Кем мине ҡыйып та оялаған, яҡынлатмай йәки Карлсон, тиҙ берлә икәндең. Белән бармы тағы ысынраттың ярсы, теләһәгеҙ дауамын, бирегеҙ яуап. Һеҙҙең өсөн эш итә иң битәр ҡасҡын, һөйөүҙе тапмаһам да нәфрәт алып. Нимә әйтеп әйтһәләр ҙә мин барыбер текәмен, нисек улайһың, сөнки килә икәнен. Абзыйыңды кем икәнен ҡусты һорай иҙәндән, еңелгән осраҡта ла дошмандарым минән. Яҙам да күрәмен, тормошом сәфәрҙәй, бер йылда киткән халыҡ бөтөнләй юҡ фәлсәфә. Иҫтәрлек тамаҡта хәстәрләйбеҙ тағы да. Әсә тотоп бер татығандар туҡлай тип ялыныр. Эй, ниңә? Ә һин нимә уйлар? Кем кемде ҡыйратыр? Кем дә кем лайыҡлы лайыҡ? Ашығыс рәүештә бешерҙе кем тип борсолалыр? Бөгөн көнгө тамаша бер юл, 14 ноябрь. Ҙур рәхмәт. Бер, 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 ике йөҙ һумыр, хәйерле кис йәнә, хөрмәтле дуҫтар. Ҡулдар ҡайҙа? Ҡулдар нисек былай? Ошай тиҙәр, э. Бөгөнгө концертта ошай тип эшләйбеҙ, аҙаҡ тейеп алабыҙ, хөрмәтле дуҫтар. Бына әле генә егеттәр бит инде әйтеп үтеп киттеләр, бер юл тигән бер төркөм барлыҡҡа килде. Кем иғтибар менән тыңланы? Нисәнсе йылда был төркөм барлыҡҡа килгән? Минән бүләк. Кем әйтте? 2009 дөрөҫ! Бына килә ошо. А, сәхнәгә менән. Давай, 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 давай. Ошо алҡыштар һиңә. Туҡта, туҡта, туҡта. Киләбеҙ. Исемең? Зөлфиәгә алҡышлайыҡ. Өфө утлары һүнмәй. Давай, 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 давай. Концерт бөттө, потому что миңә алҡышлағыҙ. Әйҙәгеҙ, давай. Шаяҡтан концерт башланып ҡына тора. Ну, алҡышлағыҙ, давай. Күптән алҡышларға күмелгән юҡ ине. Ҙур рәхмәт. Вәсилгә алҡышлайбыҙ. Ярай, ярай, етәр инде. Хөрмәтле дуҫтар, әҙерәк кенә фонит ебәрәм, микрофондар. Хөрмәтле дуҫтар, ысын күңелдән һеҙҙе барығыҙҙы бына ошо гримеркала булған бар егеттәрҙән бер юл төркөмө эсенән һеҙҙе ҡайнар, йәнә ҡайнар тип сәләмләйбеҙ. Һәм дә инде концерт программы дауам итә. Хөрмәтле дуҫтар, оло кинәнес менән сәхнә түренә, нисек тип әйтәйек, рэперҙар араһында иң һаҡаллы егетте тип әйтәйем икән, или Ҡыш бабай микән ул, ниндәйҙер яңы йыл бүләген һеҙгә бүләк итер тип ышанабыҙ. Һәм дә инде яҡташымды саҡырам, Артур Султанов ҡаршы алды сәхнәлә. Көҙгөләр күҙендә һенәһе ҡатып көлһәләр, үҙемде был барлыҡта уңыштар көтәләр. Көн һайын уйҙарым яландар, сәхрәләр. Булмаһын сәйер уй, булмаһын кәнтәләр. Һүгенәңме, әллә сафтаҙа аралашаһың, нимәһен сәскәнһең, шуныһын ашарһың. Иҫеңдә егет тот бер ябай ғына һүҙҙәрҙе. Нимә тура Хыялдар алға әйҙәй, хыялдар эфирҙә. Ғәфү, ғәфү, ғәфү. Ғәфү итегеҙ. Өйгә эш күп биргәйнеләр. Башым шул өйгә эш менән тулған. Минең ҡышым бит өлөшөм әйтеләгеҙме ниңә? Һаҡалды үҫтергәнмен оҙоҡлоғо теләгемдә, бар минең теләгемдә. Оҡшарға белемдегә, ҡырып бәрмәйәсәкмен, үҫтерәм генә. Паспортымды һораһалар күрһәтәм һаҡалға. Минән ҡурҡып баралар, ауылда ла ҡалалар. Ҡалғандары ҡыҙғана, оҡшап сабый балаға. Еүеш һаҡалы ҡояш нурҙарына сағыла. Ҡыҙҙар үлеп оҡшата һаҡаллы егеттәрҙе. Мине күрһәлеп ҡалһалар туҡтайҙыр йөрәктәре. Тәбиғәттең бит беҙгә аңлатып кәрәклеген. Закон эшмәкәре менән генә бер мәшәҡәте. Ҡыҙым бышый торғайны, сәсәтейеп һаҡалы. Хәҙер бер үҙем ҡалды, ҡыҙым минән ташлашты. Ҡайғырып та тормаймын, аптырап та тормаймын. Оҡшама һалһын, янымда тотмайым. Үҙеңә, үҙеңә, һо, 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 һо. Ултырали. Үҙеңә, үҙеңә, һо, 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 һо. Ғорурланып әйтә алам, башҡортмон тип. Табыныр ырыуынан, менештән һыуын яйыҡ, тик шәжәрәмде беләм. Рухым көслө бик, туған телеңде белмәһең бар, ҡайтып кит. Башҡорт теле керетелгән ҡыҙыл китапҡа. Улым ҡала. Илебеҙҙе ҡур салап, телебеҙҙе ҡур салап, сыҡҡан заманында батырҙар еребеҙҙе һаҡлап. Бер ҡасан да бирешмәгән минең башҡорт халҡым. Ҡулында ҡылысы, күҙендә ут ялҡын, һулаған һауанан, туған тупраҡтан көс туплайым мин. Мин алам илһам, алға ғына барам, юҡ туҡтай алмам. Мин башҡаларымда аллам бирмәм. Һиңә өндәшәм, серләшеп, ҡәрҙәшем, берләшеп, күрешеп, күмәкләшеп, татыулашып йәшәйек. Телебеҙҙе беләйек, күтәреләйек бейек. Минең халҡым бит бөйөк, бөтмәйек әле түгел. Һиңә өндәшәм, серләшеп, ҡәрҙәшем, берләшеп, күрешеп, күмәкләшеп, татыулашып йәшәйек. Телебеҙҙе беләйек, күтәреләйек бейек. Минең халҡым бит бөйөк, бөтмәйек әле түгел. Рәхмәт, рәхмәт, дуҫтар. Ғәфү итегеҙ, әҙерәк һүҙҙәрен онотоп киттем. Артур Султанов алҡышлай, дуҫтар. Улай түгел инде, бөгөн һөйләштек тә ошолай, ошолай. Опа! Һәм дә инде концерт программа дауам итә. Ҡаршы алып, тик һеҙҙең өсөн Ләйсән Әминева. Поехали!